Haib, nyob zoo os, hnub no peb tuaj ua si puag nram Kham Muaj yom, lawv lub pob tsuas hais tias Tham Nang Em no na. Saib peb mus ntsia pob tsuas lom zem npaum cas na. Hnub no peb npaum li xam lawv coj peb tuaj ncig ua si thas xa na puag nram qab teb no yom. Zoo nkauj kawg li os, looj yees. Wow, puas lom zem thiab hluas nkauj? Los, lom zem npaum cas? Peb lub tsheb nyiaj dhau, peb lub tsheb na. Lawv twb pab tuaj xaus fij pab no, pab no tuaj xaus fij mus koob. Xaus yaj na, xaus yaj Xyooj ho xaus Maiv Hawj, Maiv Hawj Xyooj thiab. Tib co zoo nkauj xwb, xaus fij no yog tus twg hauv na thiab na. Tag no, tag no neeg xaus kab tsev tias Maiv Hawj kawg mus Xyooj no los. Tag los rau. Tsis muaj tug thaij kuv ces kuv thaij kuv xwb os. Nau nau nau. Peb yuav mus nce puag saum lub qhov tsua saum, nkag hauv lub qhov tsua hauv, peb mus nce nkoj hauv na. Li lawm qhov koj. No na, Tham Nang Em no na, Nang Em tus noog. Zoo nkauj kawg nkaus li, siab tiag tiag li lub pob tsuas no. Siab puag saum, kuv pliag pliag li, tsis txawj txog saud li. Pas nrab qhov muab los saib. Nce tuaj txog saum no na, lub qhov tsua zoo li no yom. Wow. Ui, nau tsees li. Hu nto tiag li os. Lub caij muaj dej ces nyob hauv lub qhov tsua no nws dej li dej yom, nws los dej no ces nws tsaws tsag mus rau hauv no na. Tsaws tsag mus rau hauv no zoo nkauj heev. Zoo nkauj heev li na. Tus cua ntxiag xwb na ntawm no na. Coj nej mus saib na. Kuv ces tsuas thaij duab, thaij duab nkees nkees tso Facebook li ces thaij video rau nej saib xwb. Ub, cas los txog saum qhov tsua no no luaj a. Tos kuv niam laus. Kuv tsis nqa tus maiv xaus fij, xaus fij ces kuv tuav tes xwb zoo li no. Wow, xuas tsees. No, peb cov phab nab ngas no hauj lwm ua ke. Ua yog kuv tseem thaij nej, nej tsis khiav tag. Tsis nrog kuv thaij, tsis nrog kuv thaij duab na. Coj mus tso YouTube. Nkag YouTube pab no xoj tag nrho leej twg nyiam tham tau. Niam laus koj ua tsi? Ua tsi os? Au nam, au nam. Au. Kuv thaij tsis muaj twg thaij kuv ces kuv thaij kuv li no xwb. Pais na, peb coj nej mus nkag qhov tsua, nkag qhov tsua puag tod. Nkag qhov tsua na. Zoo nkauj tiag tiag. Nkag qhov tsua tawm teeb thiab. Ub, kuv cia li yuav qaug cov teeb no ib yam lawv hais tiag os. Ub, muaj muaj dej txaus ntshai. Ub, kuv ntshai tas. Tsoo taub hau. Nej cov siab na, peb cov mais teev tiab no tsis ua cas. Ub, dub dej ntub kuv. Dub dej. Wow, zoo no. Xav kab wb yog thib xub thaij sav. Ua lub qhov tsua no los dej, muaj dej hauv no na yom. Zoo nkauj kawg li. Zoo nkauj kawg li os. Ha, thaij video xwb. Live tsis tau nyob no a. Kuv muaj internet a. Zoo nkauj tiag. Muaj kiag peb pab no xwb. Thiab muaj peb tug Meskas hab yom. Tsis muaj neeg tuaj ncig coob. Coj nej mus saib na, zoo nkauj heev li. Mus qhov twg thiab mus tshwm tom hav dej los? Txoj kev thib ib xwb. Ua pais puas dej? Ua ces xav tau tias tshuav dej heev los. Ua lawv lub qhov tsua no loj tiag li. Tus tom no tuaj thov nyiaj. Tus tom no tuaj zaum thov nyiaj. Xav luag rau, lam tso dag nej xwb na. Yam txoj kev cai mas yuav tsum tau hawm yom. Tab sis kuv tub nkeeg dhau thiaj tsis tau hawm xwb na. Peb mus saib ua ke. Tsis nqa tus maiv xub fij tuaj ces ntshe Ha, qhov no yog npawb thau los. Peb yuav nce kom mus tshwm saum sab nraud mus saib lub roob pob tsuas sab nraud na. Coj nej mus saib. Nyob rau sab Qhas Muaj no kuj muaj chaw ua si ntau ntau lom zem kawg li thiab na. Tag kis peb ua si hnub no ces tag kis peb tseem yuav ua si ib hnub ces peb mam rov qab nce mus rau Vias Cas. Tab tom yuav tawm mus sab nraud na. Ua tso ceg tag li nce tsis tau. Pab no tseem tuaj hauv tuaj. Nplaig hlauv. Nplaig hlauv. Ua yuv, nto plaws saum no, pom no xwb. Hais tiag, tso saud yog dab tsi? Lais xov, tso no yog tsis txoob los? Mas tus thaum ni lawm. Nce los txog mas tib co sab. Zoo no na. No nws los ib txwm laus na. Nce tuaj txog saum roob na. Tib pab tuaj zaum, lawv tsis coj cov poj niam tuaj ces lawv tuaj zaum thaij lwm tus. Nyob ntawm no tsis pom nyob. Saum no nws muaj ib co ci ci uas cov no, cov no nws yeej yog ib txwm nyob rau saum cov pob tsuas no yom. Cov xeem no haib tiag. Cov ci ci no na, thaij hauv xov tooj tsis pom tseeb tab sis mas qhov tiag nws zoo nkauj heev li os. Lawv hais tias yog dab tsi? Cov no yog mej mus phais las vij xej no. Caij nkoj hauv no na. Caij nkoj hauv no, hauv no yog dej, lub nkoj nyob hauv. Coj nej mus saib peb caij nkoj. Qhov khiav no nws qhaib qhaib khwv, nws yog tus phaj lwm xim na tus no. Lawv thiaj li tiv li no. Tus sab tim no los kuj ib yam thiab, hu phim phaj lwm xim os. Tus no nws zoo ib yam li tus phav lwm xim na. Lawv thiaj li sau lub npe li no rau. Ces kuv yuav coj nej mus saib lawv caij nkoj, lawv caij nkoj nyob rau qhov tsua no, saib lawv caij cas na. Coj nej mus saib os. Ub, dej. Ub, cas tob luaj na. Dej dub nciab. Cov nkoj no, lawv kuv thab caij, kuv ntsia. Me lam, yem qhov no, pab pawg ev. Me nyam ne, me nyam, me nyam, a ni me nyam na, me nyam, me nyam, koob na, tau cai mawb ko. Ua hais lawm. Tib co no tseem tib co xauj tsis muaj hluas nkauj hluas nraug li. Leej twg xom ncaws ces tuaj tiv tauj. Pem no los yeej tseem xauj li xwb. Peb tsev tsam peb poob tsheb os, ib ntsis ces peb poob kiag. Ub, yuav kiag. Peb caij tsheb los ua si ntawm lub pob tsuas tom no, lub qhov chaw thib ob lawm yom. Puag ta peb los ua si tom lawv lub pob tsuas hais tias Thab Nas Eej na. Ces tam no peb los ua si ntawm no. Ntawm no yog ib qhov chaw zoo nkauj kawg nkaus li. Cov pob tsuas no mas siab tiag, qhov no kuv tso pub saum ub rau nej saib xwb. Yav hauv no mas tob tiag tiag, cov no, no siab tiag tiag. Zoo nkauj tiag li tej teb chaws no. Yav qab teb no mas zoo nkauj tiag li os. Yog leej twg tsis tau tuaj los kav tsij tuaj na, khwv nyiaj ib xyoos yuav tsum tau tuaj ncig thiab thiaj li tsim nyog ua neeg nyob rau tiam no yom. Khwv khwv txhua txhua nyiaj cia los tsis mus coj yus lub hlwb mus lam li ces tsis tsim nyog ua neeg li thiab na, thiab yuav tsis tsim nyog yus khwv khwv li. Yog yus khwv khwv los yus yuav tsum muaj sij hawm mus ua si thiab coj yus lub hlwb mus lam cua thiab nuam yaj tej thiab thiaj li zoo na. Coj nej mus saib hauv no seb lawv ua tsi os. Wow, สวยจัง. Nyob zoo cov muam, nej nyob qhov twg tuaj na yom? Yog ua li cas nej tuaj teb chaws twg tuaj, ua cas nej zoo nkauj luaj li? Hauv no yog dej los sav, ua cas yuav zoo nkauj tag npaum no li os? Tus hluas nkauj, koj nyob qhov twg tuaj, ua cas koj yuav zoo nkauj luaj li? Ua, koj cov plaub hau mas ntev tiag tiag li os. Koj cov plaub hau mas zoo nkauj tshaj plaws li. Ua, kuv nyiam dhau li lawm na. Kuv tsis tau nyiam nws tab sis kuv nyiam nws cov plaub hau xwb. Tus no yog peb tus xaum pog cev na. Hais zoo kawg nkaus tab sis ua cas thaum kawg tseem muaj qhov pog thiab. Kuv paub koj yog tus poj laib uas lawv hais hais. Ua, zoo nkauj dhau li os. Ua, muaj ntses thiab los sav? Ua cas ntses yuav coob ua luaj li. Wow. Ua lawm. Ntses coob tiag tiag. Ntses nyoos, ntses nyoos, ntses qus. Zoo nkauj heev li na, lub thab no. Ub, pis maij ntxim qhav dhau yom. xuaim. Ua li cas lub hnub yuav mus ua li no kuv tsis pom daim pais kiag li na, txog nti os. Daim pais no. Nws lub npe hu hais tias thaj Fab Laj Vas Xim Kham na na. Peb yuav tuaj ua si rau nyob ntawm qhov no, zoo nkauj heev li. Yog nej tsis nkag siab, kuv mam li xab peus. Kuv xav luag nag hmo rau no, kis pub diav koj peb nuav. Kuv txaus luag tias kuv hais lus yuam kev tag. Ua thaij duab tsis qab thaij duab li os. Ua zoo nkauj tiag tiag li os lawv. Leej twg tsis tau tuaj los yeej meem tuaj na. Zoo nkauj tiag tiag li na. Muaj tib co Meskas li. Meskas coob heev. Meskas coob coob. Kuv paub koj yog tus poj laib. No tus dej no pis maj. Zoo nkauj heev li na. Thaij li no nej saib xwb, kuv yuav mus thaij duab lawm, tsam tej kuv tsis tau duab ua pab vaj thiab. Tuaj txog chaw si na. Kuv yuav nqis mus rau hauv, yog peb mus zos puag tom da dej caij nkoj na. Coj nej mus saib os. Zoo nkauj heev li. Lawv da dej, da dej qhav kawg li. Ntxiv dej qhav dhau. Xyov ziab. No na, yog lub peb keeb, keeb no zaum pawg lug. Kuv thaij xav xib xab moo. Ua na ces cas ces. Nej puas da dej a? Hmo no peb yuav mus lawv lub vais vam khab muaj na. Mus, lawv twb nyob khab muaj tuaj nrog peb ua si na, nyob qab teb khab muaj. Lom zem tiag tiag li na, peb lub npaum li xav hnub no peb tuaj ua si nyob rau qab teb no mas zoo nkauj tshaj plaws li thiab lom zem heev. Tawv tawv, tawv tawv, tawv tas npaum no. Koj tsis haus nab xub mas, haus ces pais yuav, haus nab npaum xib thiab khw npias.